amigos de Chelaventuras, pues nos encontramos en esta tarde acá de Quetzaltenango con doña, ¿cómo es su nombre, señor? Adelina Pérez. Adelina, con doña Adelina Pérez. Pues platícanos, ¿hace cuánto estás acá? Hace 9 años. 9 años está aquí. 9 años de estar viviendo. Oh, ya. Ajá. ¿Cuántos hijos tienes? Tengo 5. 5. Ajá. ¿De qué edad? Pues de 23 y 19 y 15 y de 11. Ella su nena. Ajá, nena. Muy bien. Bueno, pues esta tarde venimos de parte de un suscriptor que tenemos nosotros ya de hace tiempo, el cual se llama Ernesto. Entonces él nos envía ayudas y nosotros somos los encargados de dárselas a personas que lo necesitan y que nosotros consideramos. Entonces esta tarde pues usted está incluida en este programa de nosotros, de Chelaventuras, en el que entregamos ayuda. Y pues esta tarde le ha enviado estas 2 cajas de cereal. Ajá. Entonces, tal vez que las agarren a nena. Ahorita solo la nena está. Sí. ¿Y sus demás chamacos? No está. Ah, bueno. También esos 3 cartones de huevo. Ajá, 3 cartones de 3 huevo. cartones de huevo. Una bolsa de avena. 2 de fideo. 2 de espagueti. 2 de chanel. 2 de encaparina. Una de arroz. 2 sopitas. Una taza de margarina. Una botella de aceite. 5 libras de azúcar. Otra de arroz. Una bolsa de maseca. 2 bolsas de frijol. 2 salsitas. Y 3 leches líquidas. Esto es lo que le ha enviado don Ernesto esta tarde, entonces no sé si tenga algunas palabras para él, porque él la va a estar viendo en este video. Pues más que todo, muy buenas tardes y se los agradezco por la ayuda que nos hayan enviado y sí que nosotros no van a recibir nada, solamente de Dios. Y estoy muy agradecido porque no me lo esperaba él. Y agradecer a la hermana Elizabeth que nos tomó en cuenta, se les agradezco bastante. Muchas gracias. Nena, ¿me quiere decir algo? No. ¿Cuántos años tiene la nena? 9. Y está estudiando. Ajá, sí, está estudiando. ¿En qué grado está, nena? Tercero. Aquí en la escuela de Sí, ahí en Monterrey. la escuela. Ah, Sí, bueno. ajá, sí, ahí ¿Y es en línea o va presencial? va por presencia. ¿Todos los días? Todos los días, Todos ahorita los sí días. está yendo. Ya. Ajá, gracias a Dios está yendo. ¿Y cuáles son los cuidados ahí en la escuela, nena? Siempre con la mascarilla. Sí. Y se echan gel en las manos. No están así platicando con los niños, ¿va? O sea, no dejan. Tienen que estar separados, ¿va? Porque todavía sigue sigue la enfermedad, ¿va? O sea, hay que seguir cuidándose porque todavía hay casos, ¿verdad? Sí, así es. Ah, bueno, ¿y solo ella está estudiando o hay más? No, solo ahí. ¿Y los demás ya están trabajando? Ahí están trabajando, gracias a Dios, porque por todo sí. lo que pasó, entonces se fueron a trabajar. Ya no siguieron estudiando. Ya no están estudiando. Sí, pues, sí, usted bien lo dijo, ¿va? Que aquí es gracias a doña Elisa que nosotros la estamos visitando, ¿verdad? Porque ella, pues, bondadosamente nos ha brindado tiempo para recomendarnos familias, ¿verdad? Ajá, Que sí, sí. entonces ella, pues, nos ha dicho que por acá, pues, está usted. Ajá. Nosotros no la conocemos, nos da mucho gusto, ¿va? Que Muchas gracias. conocerla y dejarle sus víveres, ¿va? Muchas gracias. Que yo sé que le van a servir de mucho. Y algo que Lucía no mencionó es el valor de la bolsa, ¿va? Entonces vamos a dejar a Lucy para que le comente en cuánto está valorada la bolsa de víveres. La bolsa de víveres que la trajimos esta tarde está valorada en 300 quetzales. 300 quetzales. Muchas gracias. Sí, 300 quetzales es lo que viene ahí, pues esa es la inversión que hace nuestro suscriptor. Esperamos, va, que le sirva mucho. ¿Usted qué religión profesa o practica? No sé cómo decirle. Somos evangélicos. Son evangélicos. Sí, somos evangélicos.
sí, pues creen mucho en Dios, Sí, va, o sea, que Dios es el que le manda eso, estos sí, productos, porque ajá. así nos ha dicho nuestro suscriptor, va, que es Dios el que ha puesto en nuestro Ajá. amigo Ernesto. Sí, es cierto. eh, Él dice que ha recibido mucho de Dios, va, entonces por eso es que le gusta ayudar. Él es un instrumento de Dios, dice, y nos ha utilizado a nosotros, va, nosotros somos el medio y el puente para que podamos nosotros venir a dejar las ayudas, o sea que Él ha confiado en nosotros y eso le agradecemos mucho a Ernesto, va, que confió en nuestras personas, va, para poder hacer esas entregas, va, porque no es fácil, va, o sea, Sí, sí. hay muchas personas, va, que buscan el bien personal, va, entonces nosotros nos sentimos bien contentos, va, de visitarla y esperamos estar nuevamente por acá con usted. Muchas gracias. ¿Cómo dijo? Se llama Audelina Pérez. Audelina, ¿va? Ajá, sí. Vale. Bueno amigos, esta tarde entregaremos un par de ayudas más, entonces para que los invitemos a que se queden con nosotros y sigan viendo nuestros videos. Nos vemos en una próxima. Hasta la próxima.